Solo accussì simm 'na grossa organizzazione. Poi mi fa turnà 40 anni arreto, quando a parlà accussì era a bonanema 'e pat't. A robba è bona e pure 'o prezzo. Però secondo me facimmo l'errore cchiù gruosso d' 'a vita nosta. Pecché 'int' 'o giro 'e nu mese sti viecchie sfaccimme ce fanno addivintà carne 'e maciello. Pure addò me è venuto felice. C'aggio offerto 'o cafè pecché simmo gente che sapimmo campà. Ma c'aggio spiegato ca nuje Furcella nun facimmo affari cu 'e cutuliane. Io nun m'aiuto a fa 'o giro. Appena hanno miso 'o naso 'a 'into, so' quase d'accordo tutte quante. Felì, ma 'a rrobba nosta, a livello 'e qualità e prezzo, nun ce 'a fece.